ESCL Junior Engineer Subhashish Bhowmik akhe se DCM Vidyasagar Tripura, Dosta RD block ni BDO, tini yo Dosta to Anando Bazar road block ong thing yo brao tini yo aro phai ye buskang bo 29 ni bsing yo brao uchih ha abo lama no kaham khe snam yag naima, abo lama hamya no snam yag naima ni hing ye brao kau ri ye khuinang ha. Akhe se brao kau mangthaoh ya, brao lekha bai kheno brao buskang 29 ni bsing yo abo lama hamya khe ongmo no brao snam nai hing ye sa ye khuinang ha. Akhe se taoh wo le abo lama kasomo rao pho no taoh le gari rao pho no hoih ha. Acha, tini yo je bo road block ongmo bo Santipara ba bo Asapara samo, boro ongmo buktui department ni brouh phai ha ba boro? Tini yo ro wo ECCL ni junior engineer phai ou. Hing khe, Kanchanpur SDM ni official ong ye keha DCM phai ou. Hing khe tre officer kto kto kenoi phai ou ro wo. Khe IB rao pho no phai ou. Khe brang tini yo chung no assurance ri ha, jehetu parcel repairing, official kam ba parcel repairing, bo within, bo mas ni within 29 ni bsing yo brang parcel repairing kaham khe ye, roller soho khe ye. Uskang bo je chung nuh wo je ita are khuikhlai khuinang thanng ou, abo dei khe kheyamo bai khe ye kaham khe ye brang repairing khe phai nai. Hing khe February yo khe brang pura black top khe ye kaham khe ye bo no khe ri nai, are hing ye brang assurance khe khuinang ha. Brang ni junior engineer, executive engineer, khe brang ni chief engineer, brang bai pah no ro chini samo no bung kauma salai ye assurance ri khuinang ha. Hing khe written wo pho bung soi ye khuinang ha chini memorandum ni aboro wo. Bo bung soi ye khuinangmo khe bo. Hing khe taoh wo le nang le boro taoh bo brang samo dei khe manda lekha bo signature bo to pah ripai ha ba. Hing khe abo ni bo taoh nang le sarao hoih nai ha de na tre tonggra nai de? Chung taoh wo sarao nai ha, mami official phai ye chung no assurance ri ha le khe. Jodi se official phai ye assurance ri ya ong mi khe, chung to indefinite ro chung strike khe ni phai le phai no. Arphuh brang phai ye chung no kose ha ba. Khe official ba, askasa man le, taoh khe ong kha, taoh wo saing khe taoh wo ong ha, akhe le ongmai ya, chung pho no mchim baoh no. Brang jehetu written assurance ri khuinangmo baoh panda wo, chung abo no mani ou, khe tini yo abo written assurance ni karon no chung taoh wo sarao nai ha, public no chung hurdle khe mchu ya, chung se public, khe public ni baoh khe no chung bo road ni baoh khe, road blockage ma khelaimo. Khe ro wo chung phai ye maising phai nai, Anando Bazar Driver Union, Gosiram Driver Union, hing khe Dosda Bazar Driver Union khe chung combine movement khe khe ye chung ro strike khelai ha. Grand successful ong ha. Khe ong mi buskang wo 29 tarik ni bsing yo chung brang parcel repairing khe phai nai kaham khe ye, Dosda to Anando Bazar. अच्छा सर, तो आज तो, मतलब, रोड बंद हो है, तो कितना दिन से आप यहाँ पर स्टार्ट करेंगे रोड? हम लोग का जो टेंडरिंग प्रोसेस वो फरवरी तक शुरू हो जाएगा, फरवरी एंड तक। हाँ। और जो अभी बात हुआ कि 15 डेज का मोटरेबल करने के लिए रोड जो पॉट होल है वो काम शुरू करने के लिए, हाँ, 29, 30 तक काम शुरू कर रहे हैं। उससे हो सकता है तो उससे आगे भी हो सकता है। अभी बातचीत करना पड़ेगा कॉन्ट्रैक्टर, बात तो दिया है हमने, एश्योर किया है वो काम शुरू करेगा। वो फिर इस महीने का एंड तक शुरू होगा। पॉट होल जो फिलिंग का बात चल रहा है। With roller. With roller. तो आप कौन सा कंपनी से आया था? HSCL, HSCL। अच्छा, आपका यहाँ पर जो कंपनी का क्या है? जे, junior engineer. Junior engineer. तो आपका नाम, सर? सब्यसाची भौमिक। क्या जी? सब्यसाची भौमिक, एस भौमिक। तो अभी बता दिया है, इतना दिन से रोड बनाएंगे। जी। नया रोड। बनाए मतलब मोटरेबल कर देंगे जो गड्ढा हुआ है। हाँ, हाँ। और जो tendering process, actual process होता है, वो फरवरी एंड तक शुरू हो जाएगा। कितने तारीख? फरवरी कितने तारीख? तक, मतलब फरवरी तो 28 का होता है, एंड तक प्रोसेस होके। चलो, हमने already estimate submit कर दिया है। चीफ इंजीनियर के अप्रूवल शुरू होगा तो बाकी का काम process, same process tendering का जैसा होता है, वो बातचीत होके काम शुरू हो जाएगा।